jugar otra vez este juego que ya lo jugamos en uno de mis videos anteriores, Agar.io, pero en versión 3D. Vamos a jugar. Vamos a poner un nick, un nombre. Vamos a ponerle Alcides. Vamos a ponerle un skin. Somos esta pequeña pelotita de fútbol. Y, o sea, el juego consiste en lo mismo, solo que hay que comer, hay que comer bolitas pequeñas, pero esta vez el juego es en 3D y creo que es mucho más fácil en 3D que en 2D, porque es mucho más fácil porque sí, pues no es más fácil de verlo y parece que va más rápido. El otro se lagueaba por alguna razón. Ahora esta vez sí vamos a tratar de que se llegara al puesto 10. A ver si perdón, si lo logramos. No, fuera. No. Porque todos me persiguen. Vale. También quería agradecer a todos, bueno, a los que están suscritos, porque ya el canal ya tiene 9 suscriptores. Bueno, no es una gran cantidad, pero sí se empieza, así que no jodan. Ya somos 9 suscriptores en este canal, pero como ya les dije, la meta va a ser llegar a los primeros 100 suscriptores para hacer un especial o algo así. Lo que quiero saber es por qué no comentan en los... O sea, ven los videos pero no los comentan ni le dan me gusta o dislike. Si no les gusta, dale dislike, no seas huevón tampoco. Y si no tienes cuenta, créate uno. No seas huevón. Vale. Está relativamente fácil. A la mierda. ¿Qué son esos? ¿Qué es esa mierda? ¿Qué se supone que es eso? ¿Son testículos? Ah, vale, me puedo dividir en dos. Me puedo dividir en dos pelotas. Igual que en el Agar.io, el normal. Vale. Hasta ahora no he perdido. Creo que con el nombre Alcides yo creo que es por el nombre que gano. Este pendejo me viene siguiendo. Pinche bola azul. Mira, un negro. Ok, no soy racista, pero esta madre bola de mierda. Esta bola me viene siguiendo hace rato. ¿Puedes dejar de seguirme, mierda? Pedazo de escoria. Ni siquiera nombre tienes. Eres una bola azul. Simplemente. No, ahora me vienen siguiendo eso. No. Fuera. Chúpamela. Germani no es Alemania. O sea que... No. Me comió. Y no llegué ni siquiera al puesto número 10. Vamos a cambiarle el nombre, vamos a ponerle... ¿Qué nombre le ponemos?
Déjame pensar un nombre original. No se me ocurre nada. Vamos a ponerle... Madre, no se me ocurre ni un nombre. Hay que ponerle... Jean-Pierre, igual que en el video anterior. A ver si nos va mejor con él. Y un nick, una imagen, vamos a ponerle... vamos a ponerle... Troll. Vamos a ponerle una cara de troll. Vale. Porque ya empieza una cara de troll. Por alguna razón. Mierda, parecen testículos. Parece un ejército de testículos. Bueno, testículos partidos por la mitad. Puta madre. No, ahorita me van a comer. No. Me fue peor. O sea, no llegué ni al minuto. Vamos a cambiar el nombre. Vamos a ponerle... ¿Qué nombre le ponemos? Elvis, ahí está. Elvis. Y vamos a ponerle... No hay un ¿cómo se llama este? Ay, me olvidé su nombre. ¿Cómo se llama? No hay un Snorlax por acá. O sea, hay Pikachu, pero no hay Snorlax. Vamos a ponerle... Basketball. Porque sí. Hacemos una pelota de básquetbol. O sea, Pikachu me gusta, pero prefiero a Snorlax porque se parece a mí, porque yo lo único que hago es dormir y comer. Lo único que hago literalmente, dormir y comer. Vamos a tratar de llegar al puesto 10, aunque sea. No me imagino el tiempo que tienen que estar jugando los viciosos de mierda para llegar al puesto número 10. El primer puesto es 007. Pero vicioso de mierda. Habrá estado con unas 2 o 3 horas jugando. Vamos a comer la mayor cantidad de bolas posible. Casi me come. Me rozó. Puta madre, es que me estén siguiendo. No, me comió. Con Elvis me fue peor. Creo que vamos a dejarlo hasta acá. Vamos a dejarlo hasta acá este video. Si no te gustó, dale dislike, no seas huevón. Si no te gustó, dale dislike, no seas huevón. Si te gustó, dale me gusta. Recuerda que me puedes seguir en las redes sociales acá abajo. Lo voy a dejar en la descripción. Y suscríbete a ese canal. Quiero agradecer a los que se han suscrito. No sé quiénes serán, pero se han suscrito. Y nada más. Eso es todo. Hasta la próxima.